Tierra. Oye. C3 conforme, B363, 1-3 en el lugar, 1-2 en el lugar. Corte de propagación por San Luis. Sí. 43 central recibió. Ya, tranquilo. Mantente ahí, voy a ver el otro lado, que el otro lado también está prendido hasta la casa. Sí. ¿Ah? Sí, está listo. Piensas en un grifo. Fuego multicompartimental, fase libre de combustión en sistema de material ligero, con peligro de propagación a casa colindante. Alfa está por el otro sector, así que no se nos pasa ni para la izquierda ni para la derecha, eso es lo principal. O sea que toda la gente no esencial y toda la gente que no esté con equipo de respiración, trabajo por 5-3, la segunda central por 5-2, búsquese alimentación para que tengamos flujo bastante. Perfecto. Yo me preocupo del otro lado para que no nos falte agua tampoco. Listo. Ojo con las comunicaciones, 5-3. 5-3. 43 a central. 43 a central. Pues ya pedí que corten el descanso. 43 a central. Ya. Vaya. Preinforme de la emergencia, al mando capitán tercera compañía, se trata de fuego multicompartimental en fase libre de combustión. En inmueble destinado a casa de habitación de 2 pisos, con propagación a segunda propiedad. Se realizan labores de enfriamiento. ¿Cómo? Voy.
pídame una patente. Adelante. Adelante. Bacán, me sirve. ¿Necesita ayuda? Sí. Ya, bacán. Es que me quedé ahí con cuarta, pero mucho. Dale. Ya. Espérame. Adelante. Vale, nos estamos armando a grifo, estamos listos. Dos personas desaparecieron, no saben. Secundaria. Tarjeta aquí. El vecino nos dice que faltan los dos dueños de casa. Ya. Pero todavía no pueden entrar porque el techo subió y está acá cayendo la weá. Ya. Estamos más a grifo, no te va a faltar el agua ahora. Ay, hay una de estas, ya no veo. 43 AB1. Indique cómo está con la alimentación. Conforme me informa cuando tenga flujo constante desde alfa, nos mantenemos trabajando con B2 como máquina de punta, B3 alimentando y armado grifo, así que no necesitaríamos más alimentación. Sí, hace 1-4 usted está acá. Vale. Llegó y quedaron ellos primero. Conforme. Al mando de alfa queda 301. Central 1-4. ¿Cómo está? Ojo con la secundaria, ya, si podís revisar ahora, vais despejando y vais, sí. Igual tenéis más visual ahora. Ya. Tenemos fuego más allá y a los costados. Sí, quedaron justo donde yo te dije, oye, quedamos acá mejor, ¿te acordáis? Ahí quedaron. Ya, vais para allá, yo me quedo acá. Adelante. Acá viven dos masculinos. Nada todavía. La misma entrada. Para que informe al personal que se mantiene trabajando en el interior, que vecinas y vecinos del sector dan cuenta de dos personas masculinas de aproximadamente 60 años que no han sido vistas todavía en el exterior, para que trabajen con precaución.
Vista, mira, weón. Leo, bueno. Ya Silva. Adelante. Nada. Ya. La primaria sería negativo, según servicio del cero. Déjala hasta aquí, yo me preocupo de sacarla más afuera, ¿vale? Adelante. Capi, posibilidad de realizar la casa continua hacia el lado oriente, donde está el caballero encima del techo. Todavía. Inspeccionar la casa de habitación, dice usted, me dice. Afirmativo, ya que está en este lugar y revisar para que lo deje más tranquilo para que pueda bajar. Conforme se dirige 308 a esa labor. Adelante. Te están llamando por 5-1. Pero parece que quieren abrir arriba y si en realidad hay fuego se va a preparar hasta la casa continua. Recibido. Adelante para 43. De verdad, por casualidad no tendrán. A mi carro. A mi carro. Conforme. Central 43. Central 43. Adelante, central. Central 43. 03. 6-4 para 1 con Charlie Huachuraba. Remoción de escombro y ventilación. Sector alfa. Circular. 43 a 301. Adelante. Tengo mucho más despejado ahora y no se observa propagación ni hacia el flanco izquierdo ni derecho. Ya conforme, sería puro humo que sale desde este sector y vapor por condensación aquí de fuera de la. Afirmativo. Falta despejar un poco más el perímetro con labores de remoción. Y fue el 6-4 para Búhos Conchalí. En tu sector se consulta si necesitas más personal, ya que se solicitó vía 5166, ya que en Alfa se mantiene escasez de personal. ¿Está bien? Ya, en este sector sería negativo el apoyo. Estamos sacando todo por este lado, sí, Cali. Ya, conforme, lo que está más cerca de mí lo estoy sacando hacia Alfa, pero ya la gran cantidad de escombros que restan están por tu sector.
¿La revisaron también, no? Revísalo igual, descartemos. Y después el trabajo de remoción del hombro. Sacamos la teta, sí. Lado delta del Ya, allá al medio. Saca escala. Sácame una línea. Porque estamos trabajando al interior. Pero ahí arriba está el vecino ahí, Augusto Mayor. Yo. Espérame, yo no digo algo bien. Cuidado por ahí, Fran. Sube primero bien. Muy lento por la rodilla. Tranquilo, tranquilo. O si querés me subo yo. Denme más línea. Denme más línea. Mándame un equipo de ventilación y súbeme dos hachas. Tenemos fuego en el techo. Adelante. Espérame. Dime. Sí. Adelante 301. ¡Sí! ¡Suban tres! ¡Tres arriba! Cuidado con el cable ahí. Tranquilo. Enseguida. ¿Qué? Atento. Toma, cuidado. Tira. La tienes que pegarle. 43 a 302. Abre que hay un hoyo. Ciérralo un poquito. Escúchame. Esta escala, Tírate agua aquí. apóyala y pásala por ahí abajo. Aquí arriba, mira. Ya, tranquilo, espérame. Toma. Segunda. Apóyala ya. Sí. ¡Fran! Cárgala. Ya, mira. Ancla ahí abajo con los ganchos. Una allá y una allá.
Y ahí, arriba, acá nomás. Ya, ahora se abre la plancha y se piensa abajo también. Préstamelo. Gracias, caballero. Abajo de esta plancha está prendido, oye. Ahí. Pablo. Sí, Dice uno que bají. al tiro. Gerard, mentira, te ajusto ese cuadrado y estamos. La manera de poner un muro de ladrillo. Amigo, bájese de ahí, por favor. O tírese más al lado. 30 años de bombero. Sí, pero más al lado. Tírese más al lado, no se ha porfiado. Cuidado. Súbete a inspeccionar ahí. Aquí a cargo ahí de la maniobra. Sí, comandante. Yo le di el 6-4 en remoción de escombros. Y la ventilación ya está lista acá. Sí. Delta. Afirmativo, se la gestiono. Trabajo de mover, promoción en el sector Delta. A la llegada teníamos fuego multicompartimental en fase libre de combustión y el inmueble estirado a casa de habitación con ampliación con peligro de propagación a gases colindantes. El carro principal fue de 2, trabajando con arma mixta y simple, alimentado de B3 y B3 armado a grifo, y el segundo 6-4 para el resto de máquinas fue posicionarse por Delta, también trabajando con arma mixta, realizando cortes de propagación y posterior contribuir en el enfriamiento. Ambas máquinas alimentadas a grifo. ¿Tienes propagación a esa casa? Por el entretecho, que es lo que está trabajando el equipo de ventilación. Voy a Ando con el puesto de mando. a su orden. Así que la de la maleta y la nueva maleta. Ya, Ando como lo que acá, mira acá.